Estamos de vuelta ya en el gusto de las 12 y queremos conversar con ustedes. Sí. Llámenos ahora mismo al 809-539-8850, también desde el interior sin cargo y desde su celular al 809-200-6116. Ñonguito, ¿qué tenemos? Dolphy, mi querido Harold. Hay un joven que me escribe por aquí de que él tiene 6 días sin hablar con su pareja. Porque él le dio like a una foto en... ¿Por qué tú te ríes, Harold? Muy contento. No, entonces, la pregunta es la siguiente. Y si hay un psicólogo o psicóloga que nos está escuchando en este momento, que nos llame también para que hablemos de este punto de vista. Él lo que me está diciendo que él le dio like a una foto en Instagram de una muchacha que él ni siquiera conoce, pero que la muchacha estaba en traje de baño. Okay. Entonces, ¿qué es lo que pasa? ¿Debe tu pareja juzgar el bienestar de la relación o más bien ponerlo en tela de juicio, de juego, porque tú le des un like a alguien en Instagram? Tú sabes que el amigo y compadre 3 veces, Aquiles Correa, bloqueó a su esposa de Instagram. ¿La bloqueó? Porque ella intervenía en los likes que él daba. Él decidió bloquearla. Señor, ¿y para qué que está Instagram? Exacto, esa red social. Es una red social, señores, que no tiene nada que ver con tu grupo. Recordemos el caso de la mujer que le regaló de aniversario a su esposo todos los likes que él había dado. Todas las fotos de los likes que le había dado en Instagram a mujeres. Señora, yo sigo diciendo que es un buen regalo. Oye, claro, eso es tóxico, no te pongas tú. Es un buen regalo para usted darse cuenta que debe salir huyendo. Pero huyendo en una goma. Claro, buen momento para divorciarse, tranquilo. El que hace o la que hace una investigación de esa categoría, claro, de esa magnitud, no está bien. No está bien de la cabeza, Dolphy Peláez. No apoye eso. Yo digo que es un buen regalo porque a uno le... Tú sabes se rompe la cabeza buscando qué le puedo regalar a mi esposo que le guste. No si ya le dio me gusta, ya sabemos por lo menos que le gusta. Tú te atreves a hacer una investigación de esa categoría. Ella tiene un punto. Sabemos que Dolphy tampoco está viendo su cabeza. Pero ella tiene un punto. Él tiene un punto. Esto es lo que a él le gusta. Déjame regalárselo. Regalárselo, un buen regalo. Dolphy, por favor, en año y 2 meses o 3 meses, en 2 años que tenemos. No, 2 años ya. 2 años que tenemos este programa. Por favor, asume una posición seria y da tu opinión de este caso, de este muchacho. Ella asumió su posición seria. Ella lo que mantiene su opinión. Ahora la opinión tuya en cuanto a este caso del amigo que por un like. Él tiene 6 días que su pareja no le habla porque él dio un like a una foto en Instagram de una mujer que él ni conoce. Él ni conoce, que estaba en traje de baño. Pero en traje de baño, al parecer su novia se sintió, porque a todo esto es novia. Es novia. Su novia se sintió ofendida porque... Digo, oh, pero ¿y este cuerpazo? Sí, se sintió desplazado. Adelante, Dolphy, tiene 30 segundos. Ok, mi consejo no es para el joven. Dando tiempo. Mi consejo es para la joven. Hermana, en el momento que usted tenga que desperdiciar su tiempo chequeando los likes que le está dando ese hombre a otras mujeres, eso quiere decir que de alguna forma te sientes insegura en la relación. Correcto. Entonces, hermana, usted tiene que saber lo importante que es su tiempo para usted estar dando a una gente que le hace sentir insegura. Claro. Abra la mano y suelte esa vaina. Ahora, bien aquí voy. Dolphy, bien por Dolphy, aquí voy. Usted tampoco, porque esta joven él no la conoce. Ahora, hay un caso que amerita de que usted no puede estarle dando like a la foto de su ex. Eso ya es otra cosa. Ahí hay un punto. Eso es otra cosa. Es otra cosa. Es más, la ex, tú no debes ni tenerle en las redes sociales. Ni seguir. Yo he reiterado muchas veces que cuando se termina una relación, enemigo de todo el mundo. No. El papá, la mamá, los cuñados, los vecinos, todo el mundo. No hable con nadie. No hablo con nadie que tenga que ver con el entorno de esa persona. Pero óyeme una cosa. ¿Con quién tú terminaste fue con esa persona? Pero yo no quiero saber ni de la mamá de ella, ni del papá, ni de los hermanos, ni de los primos, pero ¿por qué ni de los vecinos de ella tiene, ni la cuñada que ella tenga. Yo no quiero saber de más nadie. Si veo uno de ellos en un supermercado, le tiro el carrito arriba y me voy. Porque no quiero saber de ninguno de ellos. Es para que no haya vínculo ni haya nada. Todo el mundo por su lado. Terminé con todo el mundo. No, pero es general. Espérate, es general. Porque entonces, si tú te quedas de que amigo de la mamá, y Juan Carlito, que hace días que yo mamá, pero yo terminé pero que venga por aquí un día. ¿A qué tú vas a ir por allá? No, otra cosa es que tú vayas, Ñonguito. Porque, por ejemplo, yo no veo bien de que tú hayas terminado con tu ex y que tú te digas que me invitaron a una cena en casa de Ñonguito.
¿Quién, Ñonguito? El hermano de fulano. No, tú me entiendes, entonces no se debe. Buenas. Dime, Harold, no, tenemos llamada. Oye, Ñonguito, primera vez yo creo que estoy 100% de acuerdo contigo. Enemigo de todo el mundo. Y empezando por la suegra. Pero tú vives con ella. Él vive con la suegra, no vive con la mujer, vive con la suegra. Exacto. Yo no entiendo lo de Andrés. Él vive con ella. Entonces, ¿qué tú haces, Andrés? 809-539-8850. Este pana tiene 6 días que no habla con su novia o su novia no le habla porque él le dio like a una foto de Instagram de una mujer que él no conoce. ¿Qué tú haces dándole like a una mujer que tú no conoces? Si Ok, espérate, Dolphy, espérate. No, Dolphy, usted que sube fotos muy bonitas. Se le zafó a la community manager del Papa. No, exacto. Pero para Dolphy, iba a decir ahorita. ¿Tú sabes cuántos hombres te dan like que tienen su pareja? ¿Tú por eso vas a dejar de subir fotos? Claro. Una pregunta, o sea, uno sube fotos es para que le den like, para sociabilizar. Claro. ¿Entiendes? Yo mismo a mi pareja, yo que le tiro la foto, le pongo, sube esa y me gusta que le den like. O sea, yo soy del que le gusta que le den like. Porque ¿para qué? Entonces, ¿para qué tener las redes sociales? Exactamente. Porque otra cosa, que yo le dé like no significa que yo estoy enamorado de esa persona. Ni que me gusta. Puede ser hasta por el café que está al lado de ella, yo le doy like. Hola, ¿qué hace? No, es otra cosa. Buenas. Buenas, Ñonguito. Adelante. A ese pana lo estaban acechando, hace mucho que le querían dar banda, mi hermano. Y lo agarran por ahí. Lo agarran por ese lado. Se fue por ahí. Alguien me escribió que él estaban buscando un pretexto para soltarlo en banda. Y encontraron. Por ejemplo, Dolphy sube una foto. ¿Verdad? Dolphy sube una foto en traje de baño. O bonita, lo que sea. Yo vengo y le doy like. Ya. En mi casa no pueden decirme, tú te pones a estarle dando like a Dolphy. Pero Dolphy, pero yo la conozco. Tu amiga, pero es una foto. Sí, claro. Y está bonita y se ve bien. Y está bonita y se ve bien. O sea, ¿cuál es el problema? No. La foto. La aprobación. La foto quizás como qué sé yo, una aprobación. Claro. Por ejemplo, un vestido que tú tengas bonito, un peinado bonito. Sí. Yo veo que qué bonito maquillaje. Ay, te doy una aprobación, como para motivarte que tú estás bonita. Claro. No necesariamente estoy enamorado de ti. Es más, hasta por el lugar donde esté ella. Puede ser no por ella, puede ser hasta por una playa donde ella esté. Uno le da like por el entorno. Usted no mira playa, Harold. Sí, buenas. Usted no mira. Lo arregló ahí porque lo están oyendo. Buenas. Buenas tardes. Buenas. Adelante. Qué bueno que una joven. Yo quería saber cómo es que ella se da cuenta a todos los likes que le da foto. ¿Está atrás del Instagram de él? Aparentemente. No, lo que pasa es que, explica eso, lo que pasa es que si yo te sigo, Ñonguito, si nos seguimos también mutuamente, yo puedo ver dentro de tus acciones, me sale las fotos que a ti te gustan. ¿Es así, cosa buena? Sí. Claro, te sale la foto que tú le diste like. Sí. Bueno, sí, ahora, pero yo puedo verlo. Honestamente, esto es Instagram que tiene el problema. ¿Por qué se lo ponen tan fácil a las mujeres? Y a los hombres también, porque hay hombres celosos. Y lo grande es que si yo te sigo y tengo mucha interacción contigo, también sale. De ver una foto, me sale tu nombre de primero, que tú, aunque tenga 1 millón de likes, me sale a Ñonguito le gustó esta foto. A Ñonguito fulana. Buenas tardes. Me sale tu nombre de primero, aunque tenga 1 millón de likes. Buenas, baja un poquito el radio. Por favor. Buenas, ¿qué tal? Sí, adelante. Bueno, lo que pasa no es like el problema, lo que pasa es que cuando tú le das like a una tipa que está 20 veces más buena que la mujer tuya. Pero aparte de eso, yo no estoy tampoco de acuerdo con Ñonguito, o sea, me refiero, el hombre, nunca abandona, el hombre se aleja por un tiempo, pero el hombre no puede abandonar definitivamente. El célebre filósofo decía, definitivamente. No, mira, sí. La familia, la mamá, la mujer. Es lo que dice que el hombre no suelta nunca, que lo abandona. Según ese filósofo urbano. Él lo que quiere hacer referencia a que en cualquier momento, un año, tú ya me digas que lo que es muchacha, pero muchacha tenemos muchos novelas. Oye, pero eso usted termina una relación, la terminó y punto. No. Está bloqueo. Como diría Vladimir, las mujeres no se votan, se retiran. Mujeres no están llamando. Equipo. Adelante. Yo lo que quiero saber, bueno, como dice el compadre 3 veces de Ñonguito, hembra, es lo primero que hay que entender, hembra. Número 1, antes de todas las redes sociales y toda la vaina, ¿con qué era que las mujeres asestaban al hombre? ¿Cómo era el tema? ¿Con qué te lado? Claro, yo te puedo decir, porque yo soy de esta época. En primer lugar, tenemos un circuito de damas de todas las edades que están vigilando. Óyeme, la única razón por la cual le presentábamos el novio a toda la amiga de nosotros para que chequen
si mete la pata. Si lo veía por ahí. Si mete la pata. Antes, tú tenías que esperar 24 horas mira, le tomé una foto con esta cámara. Fuimos, la mandamos a revelar. Exactamente. Exacto. A ver con quién era que andaba. Mira. O si no, simplemente, tú dices que no, mira, aquí está fulanita. Que te vieron. Y le caían atrás. En un carro y le decían adiós. Buenas. Buenas tardes. Óyeme, Juan Carlos, antes las mujeres peleaban con los hombres. ¿Aló? Sí. Peleaban porque había algo que se llamaba buzón de la amistad. Y a veces le descubrió a papá que estaba teniendo amistades con una mujer por correspondencia. Sí, por ahí pero eso eran los 6, 7 meses después de haberla conocido. Claro, pero yo te voy a decir algo. En este caso, ya ahí hay una interacción. Hay una interacción. El punto es el siguiente, Ñonguito. Yo no estoy de acuerdo que porque usted dé un like. Cuando tú pones esa posición y que el punto es el siguiente. El punto es el siguiente. Yo no estoy de acuerdo que porque tu pareja te dando un like, atención, amigo mío, hable con esa mujer de frente a ver por qué ella realmente quiere terminar la relación. Sí. O por qué que ya no te habla. Como dicen los tigres, ella estaba buscando un pretexto para darle. Estaba buscando un pretexto. Eso no es motivo. Dije por un like. Hay cosas que uno ve en las redes sociales que uno se exime porque uno dice, no, esto es lo que es una provocación. Una provocación, exactamente. Que tú ves que la mujer lo que quiere es enseñar sus partes, sí, o que quiere, o que está haciendo algo alusivo a lo morboso. Exacto. Ahí uno no da like, aunque uno lo vea. Sí, claro. Si usted quiere ver realmente la actividad de su esposo, usted se va a Instagram, le da al buscador y ahí le va a aparecer. Ahí le va a aparecer. Ahí le va a aparecer todo lo que él realmente ve. Barbaridad. ¿Qué me parece a mí? Cosa de golf, cosa de comida y de muchachos. Muchas gracias. Cállate. No, estoy muy atento a lo que le dan. Es así. Bueno, señores, ya se nos acabó el tiempo. Mientras tanto, exímanse de dar muchos likes en las redes sociales porque está trayendo problemas. Buen fin de semana para todos. Nos vemos el lunes nuevamente por aquí, por 88.5. Saludos a nuestros amigos de YouTube y el lunes estamos de vuelta en El Gusto de las 12. Hola amigos, quiero invitarle a que se suscriban a nuestro canal de YouTube El Gusto de las 12. Suscríbase, dele like, dele seguimiento a nuestro canal de YouTube para que tenga el mejor contenido de la Radio Nacional a través de nuestro canal de YouTube El Gusto de las 12. ¡Sabroso!